Okay, guys, check this one out. ชุบตา These guys are master craftsmen in their trade. We're going to get to watch them work today. They're not in any rush, but I guess that's a part of it. พูดถึงมีกับผมเนี่ยเซ็ง Let's check out their tools. Very basic. ที่เข้าเปล่าเลยดีพวกบ้านนักข่าวใช้มาแบบว่าแต่ว่ามันยากแล้วมันยากเลย Of course, razor sharp, eh? บุ๊กอันนี้ถือว่าแม่สูงเลยพวกมันเลยกันหมดเลยฝังเลยไอ้ฟางก็เอาก้าวฟองมันไปกินตะวันมันจะกินเราเลย มันเท่าไหร่เนี่ยเปิดมาได้หมื่นเลย จะตีว่าเอาแม่เนี่ยต่อไปเนาะคือหรอ เดี๋ยวน้องไปส่งไปบอกน้องเอาหนูเนี่ยจะยังจะอีกนะคะน่าจังค่ะ ต้มใส่ Stuff they've done before. มาย่างครับ ย่างหนึ่งนะ Ah, this is blueprint. น้องมันว่าต้มไปเลย โอ้ It's in pretty rough ต้ม shape. ต้มก่อนแล้วแม่ Wow. โอ้ That's what it's going to be when it's done. ย่าง ย้อนแล้วก็เกี่ยวน้ำแห้วซอยติดย่างยอม ที่ได้เหมือนยัด Look at the face. ออกมาที่เนี่ย It's ไอ้เนี่ย not done, man. มันแควนะ It's in 3 pieces. เอาสูตรของพ่อตา How long to make something like this? โทษนะคะที่ทำอยู่นี้ประมาณกี่วันคะ อันนี้จะได้เดือนละ โน้ตมันละ 1 month so far. เนี่ย Wow. You wonder why this stuff's expensive? People complaining about the price of handcrafted wood or hand-carved wood. He's got a month into this thing already. จะตาแล้วเป็นปีมันลงแล้ว Not happy with that. See, the guy in the green shirt, he's just working with an old piece of wood. Like, no different than that stump, even worse shape. Let's look at some of the stuff that's finished over here. นี่ปลาที่ไหนเนี่ยถ่ายเก็บไว้ถ่ายที่เก็บไว้ ถ่ายลงให้เขาดูด้วย Unreal. เป็นนี้ก็ดีแล้วค่ะ Real craftsman, you know? Once this is stained, it'll come to life.
varnish or whatever the oil, whatever they're going to put on here. Look at this one. A monk smoking a cigarette. Look at this two-headed elephant. Huh? Magnificent, man. ทั่วโลกไงมันก็ต้องทั่วประเทศทุกประเทศดิโลกอ่ะ เขาได้เห็นของเขาเลยเข้าไป Don't know what kind of stone that is he's using. Now this is a very slow process, right? You could sit here all day and not see any change. Takes an insane amount of patience to do this. And a lot of skill. Unbelievable. Do they have contact number? Well, if they have contact number, I'd give it. มีอะไรติดต่อได้ไหมคะ If somebody want to order, can they? Can somebody order this one on the? นี่อันนี้มีคนสั่งใช่ไหมคะที่ทำอยู่หรือว่าทำเอาไว้โชว์ใส่ชงร้านเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไว้ที่เสาหลักสร้าง อ๋อ ทีนี้เนี่ย How do people buy them? ถ้าคนมาซื้อนี่เขาไม่ได้สั่งตรงนี้ใช่ไหมเขามาเอาตรงขาแถวร้านใช่ปะ ได้สั่งได้ อ๋อ ถ้ามี ตั้ง แบบ ทำหรือออเดอร์พอมีต้นทำนอด Oh. ดีว่าอย่างนี้ดูก่อนเราเยอะหรือ Mm-hmm. If you want it, you gotta come get it. If it ain't done, it ain't for sale. It's a pretty good idea, มี actually. คนเอาแบบมาแกะ Something that takes a month or two to make. ผู้หญิงครับอ่ะพิเศษอะไรนะ Yeah, แค่ผู้หญิง yeah. There's nothing you can't carve. If you can do that, do this one, you can carve anything. Alright guys, well that's it. What a cool place. Sorry there's no contact info for people that are interested in buying this stuff. There are places that do ship this stuff internationally. I just have no contact information. And they're not in the business of shipping. They will do custom orders, but you got to be here. See his shirt? If you want his stuff, you come here and get it.
All right, guys. Well, that's it. These guys are amazing, but they're not interested in shipping internationally or anything like that. They have enough work just from the local stuff. If you want something from them, they will do custom work, but you got to come here. Patience of a saint, huh? Alright guys, as always, thanks for watching. I do have a tour video of this village. Lots of other stuff here, but for my money, this is the coolest part. This is the reason I came here, to see a master at work. Unbelievable. You do handmade in the front. As always guys, thanks for watching. I do appreciate it. ใช่ไหมคะ If you like this video, give it a thumbs up. If you haven't subscribed already, please do. Make it look easy, dude. You make it look easy.